Helo a chroeso mawr I taro gyda Nia. Heddi ni'n mynd I wneud darlleniad yr wythnos, y 25 o Tachwedd, sbwr 2 ar 20 o Tachwedd, 2025. Be ni'n mynd I wneud? Ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, beth yw sialens yr wythnos, a ni'n mynd I edrych ar gair o gyngor bach wrth yr ysbryd neu'r ysbrydion. So gadewch ni ddechrau. So, ysbryd, diolch am fod gyda ni heddi. Allwn ni please gael egni'r wythnos y 25 o Tachwedd, please. Egni'r wythnos sy'n dechrau'r 25 o Tachwedd. A egni'r wythnos yw'r 7 o Bentacle. Nawr ten. Mae'r 7 o Bentacle yn siarad am falle bod chi'n mynd I dimlo tyma bach wedi blino gyda bethau chi'n neud, okay? Mae'r 7 o Bentacle, neu'r 7 o genioge, ty beth chi'n galw nhw, yn siarad am chi di maestroli beth I chi'n neud, okay? A nawr chi'n dechrau meddwl, dwi'n bryd I fi ddechrau symud mlaen I neud rhywbeth bach arall, okay? So falle bod rai o chi'n teimlo bod eisiau chi symud mlaen gyda'ch gyrfa, okay? Falle bod rai chi'n teimlo mae eisiau chi symud mlaen gyda'ch perthynas, okay? Mae'r carden yma yn gweithio chi di wneud lot o bethau, okay? Mae cynioge da chi mewn lot o wyniau llefydd. Nawr yw'r amser I gymryd cam nôl, cymryd muned, disgwyl ar beth sydd â chi, a penderfynu le chi moyn mynd nesa. Okay? Na beth yw egni'r wythnos, y 7 o Bentacle. Okay. Diolch ysbryd. Nawr gewn ni, please, sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos? Yr wythnos sy'n dechrau 25 o Tachwedd, please. Sialens yr wythnos. O, right. Sialens yr wythnos yw'r lliad. Okay. So mae'r lliad yn siarad am yr angen I fod yn glir am rhywbeth, okay? Mae'r lliad gallu siarad am bethau sydd ddim cweit yn iawn, ddim cweit yn glir yn eich bywyd chi. Mae'n gallu siarad am pethau falle sy'n, falle rith, neu falle bod chi'n cael camargraff am rhywbeth, okay? So byddwch yn ymwybodol o beth sy'n mynd mlaen rownd i'ch wythnos hyn. So dyma'r challenge chi am yr wythnos. So wedyn ni o'r carden mae'r lliad bod eisiau chi ffindo mas y gwir am rhywbeth. Mae eisiau chi fod yn glir am beth I chi'n neud nesa. Okay? So mae eisiau chi just disgwyl trwy popeth yn eich bywyd chi a ffindo o'ch greddf beth sy'n glir I chi a beth I chi meddwl sy'n iawn wythnos yma. Okay. So falle bydd pethau tyma bach yn anghyffwrddus nawr ag yma yn ystod yr wythnos. Ond mae rhaid I chi ffindo mas yr ateb pam I chi'n teimlo'n anghyffwrddus. Okay. So dyna'ch sialens chi am wythnos yma. Okay, diolch ysbryd. Gewn ni nawr, please, gair o gyngor wrthoch chi ysbrydion i'r grŵp lyflu sydd â ni heddi ar YouTube fan hyn. Gewn ni gair o gyngor iddyn nhw, please. Gair o gyngor. A beth sydd gyda chi, bwys, yw'r ymerawdwr. Mae'r cerdyn yma o'r brif arcana, okay? So mae'r cerdyn yma gyda'r lliad, mae hwnna'n brif arcana hefyd, yn mynd I fod yn teimla cryf i'ch wythnos yma, okay? So'r gair o gyngor wrth ysbryd fan hyn am wythnos yma, yw bod eisiau chi gael fwy o strwythyr felly yn eich bywyd chi, okay? Mae'r ymerawdwr yn sôn am strwythyr, mae fe'n awdurdodol, mae eisiau chi stepio mewn i'r egni awdurdodol yma. So I fi, gyda'r neges yma, wythnos yma, wedyn ni, os I chi yn meddwl symud mlaen gyda'ch gyrfa, mae pethau'n edrych yn eitha da. Achos wedyn ni wrth hwn, ar y funud, chi digon bodlon ar beth chi'n neud, okay? Ond chi'n teimlo falle bod eisiau mach fwy o sialens yno chi, okay? A'r challenge wythnos hyn I
yw i weld trwy pethau sydd ddim falle'n glir i chi, okay? Unwaith welwch chi trwy'r pethau sydd ddim cweit yn glir i chi, allwch chi stepo mewn i'r awdurdod hyn. So wedyn ni, os taw gyrfa sy'n brif egni i'ch wythnos yma, okay, bydden ni'n gweld hwn fel siawns yn dod mewn falle i symud lan yr ysgol, okay? Cymryd stepyn lan, achos mae pethau fan hyn, chi fel un ar y funed, falle bod chi wedi bod yn gwneud y swydd am spel, okay? A mae'r cyfle yn dod mewn wythnos yma, i chi stepo mewn i egni'r ymerawdwr, okay? Fe yw'r dyn sy'n... mae pob brenin yn y taro yn cyfateb i'r ymerawdwr. So mae egni'r pob brenin taro mewn yn y bachan yma, okay? So, bod hwn yn dod lan i chi, mae hwnna'n dangos i fi bod egni awdurdodol, egni positif, egni clir, achos mae'r dynion, yr egni gwrywedd yn y taro, i gyd yn siarad am symud mlaen, fel bod yn arweiniad, bod yn awdurdodol, cael strwythyr, ffurf i ni pethau, okay? So dyma'r gair o gyngor wrth ysbryd wythnos yma yw i stepo mewn i egni'r ymerawdwr, okay? So gallwch chi wneud y beth chi moyn. Os yw hwn i chi wythnos yma, os yw chi'n edrych ar hwn fel neges cariad, wedyn ni bod falle bod chi wedi bod tymed bach yn stond yn eich perthynas wythnos yma, neu falle bod chi wedi bod yn teimlo bach yn stond yn eich perthynas am spel fach, okay? Mae eisiau chi gweld drwyddo pethau wythnos yma a stepo mewn i egni'r ymerawdwr. Ymerawdwr yn gwybod gwmwys beth mae fe moyn, okay? So os y pethau ddim cweit yn glir yn eich perthynas chi, mae eisiau chi gael chat bach gyda'ch partner, okay, i just weithio pethau mas. A falle sorto un neu ddoi beth mas sydd ddim wedi wneud chi'n hapus, okay? So nawr yw'r cyfle wythnos yma i wneud yma, mae'r egni'n dda am wneud yna. Os ych chi'n edrych ar hwn fel neges arian, wedyn ni, okay, mae digon o arian da chi fyw o ddydd i ddydd, okay? Ond falle bod chi moyn wneud rhywbeth gwahanol nawr gyda'ch arian, okay? Ond mae rhaid chi ddisgwyl trwy popeth yn glir. Pidwch wneud penderfyniadau cloi wythnos yma. Cymrwch eich amser i falle edrych trwy pethau, eich arian, le chi'n gwario'ch arian, le chi'n sefio'ch arian. Just drychwch ar popeth i weld popeth yn glir, okay? A wedyn gallwch chi stepo mewn i'r egni yma. A mae'r egni yma yn gwybod gwmwys beth mae fe moyn i wneud ag arian a phopeth, okay? Mae'r ymerawdwr jyst yn gwybod popeth mae fe moyn, mae fe'n berson sefydlog, okay? So falle bod chi moyn wneud eich hunan mwy sefydlog yn eich arian, okay? So, beth bynnag sy'n addas i chi yn y darlleniad yma, plis cymrwch fel eich chi'n timlo yn eich greddf, okay? Okay, nawr ni'n mynd i eglurhau y cardiau yma, jyst i gael neges tyma bach mwy twfwn. Ysbryd, allwn ni plis gadarnhau'r 7 o benteclau neu'r 7 o geiniogau, plis. Okay, a mae'r rod yn troi. So, mae'r rod yn troi, so diwedd... Mae rhan o'ch bywyd chi falle'n dod i ddiwedd nawr, ond mae fe'n agor drysau chi i edrych mlaen am rhywbeth newydd, okay? A mae look da chi mynd yn y carden yma, okay? Mae look gyda chi i ddod. So, beth bynnag chi'n neud a'ch arian wythnos hyn, mae look yn dod wrtho fe. Os ych chi'n meddwl am hwn fel darlleniad perthynas, okay? Mae look yn dod i chi yn eich perthynas. Byddwch chi ddim yn teimlo'n stec fel un ragor. Byddwch chi ddim yn teimlo mor stond, okay? Hefyd, os ych chi'n edrych ar hwn fel darlleniad gyrfa, mae hwn yn garden rili dda i chi. Chi'n mynd i fod yn lwcus, okay? Yn cael swydd newydd. So drychwch mas am y swydd newydd yna wythnos yma. Okay? Okay, diolch ysbryd. Gallwn ni please cael eglur... Allwn ni please gael eglurhad nawr, please, am garden y lliad. Oedd hwnna mae'n dod mas. Gewn ni hwnna. Reit, o 3 o benteclau. So mae'r 3 o benteclau yn siarad am
arian eto, mae lot o arian yn y darlleniad mae ydych chi, Mae fe'n siarad am weithio gyda phobl arall. So, hefyd gyrfa, Falle bod chi'n mynd i ymuno â tîm newydd, neu falle bod eisiau chi edrych mewn i fod rhan o tîm newydd, Mae'r cerdau mae'n gweud sy'n rhaid chi wneud popeth ydych chi'na'n, ac mae pethau gallu troi mas yn well i chi os weithiwch chi mewn tîm, gyda phobl arall. So wedyn ni, cymrwch, a mae hwn yn eich challenge chi. So challenge chi wythnos hyn fi'n credu yw ffindo tîm newydd, neu rwy'n sy'n falle gallu cefnogi chi trwy pethau, A mae eisiau chi edrych yn glir i ffindo'r tîm sy'n mynd i fod na i chi, fi'n mynd i helpu chi. Os daw cariad yw wedyn ni bod chi'n mynd i weithio d'ych partner ar eich perthynas wythnos yma, i wneud pethau yn well a i weld pethau mwy clir. Diolch Ysbryd, gewn ni nawr, please, eglurhad ar cerdyn yr ymerawdwr. Cerdyn yr ymerawdwr, please. A beth sydd gyda ni? Reit, yw brenhines y cleddyf. Nawr, mae brenhines y cleddyf, mae hwn eto, mae'n glir yn beth mae'n moyn, Yn y cerdyn mae chi'n gweld bod hi'n barod i gymryd, a mae hefyd yn dyla'r cleddyf am barod i dorri mas beth sydd ddim eisiau arni, beth mae ddim yn moyn ragor, So mae hon, mae ffenni uwch ben y cymylau, a mae gallu gweld popeth yn glir, So mae hwn yn gweud, i stepo mewn i egni'r ymerawdwr, mae eisiau chi weld popeth yn glir, a mae eisiau chi wybod yn gwmws beth ych chi moyn. So dyna'r gair o gyngor wythnos yma wrth ysbryd, So triwch camu mewn i egni'r ymerawdwr wythnos yma, So, os drychwn ni ar y darlleniad yn ei gyfanrwydd, wel, wedyn ni, os ych chi'n edrych ar hwn fel darlleniad gyrfa, wedyn ni mae pethau yn edrych yn rili dda i chi symud mlaen falle yn y cwmni chi yn, neu falle dechrau rhywbeth newydd gyda tîm, Falle byddwch chi'n ymuno â tîm newydd, falle byddwch chi'n adeiladu tîm newydd i ddechrau busnes, A allwch chi stepo mewn i'r egni yma. Mae'r egni yma yn egni ffurfiol, mae fe'n egni astrwythyr, A mae fe'n egni arweiniol. Mae 2 arweiniad ydych chi'n mynd in, Gyda'r frenhines yma ar ymerawdwr, 2 arweiniad da iawn, A mae'r frenhines mae'n gweithio chi bod eisiau chi weld pethau'n glir, Gweld trwy pethau sydd ddim yn glir a gweld pethau'n glir. Nawr, os taw cariad sy'n ar eich meddwl chi wythnos yma, wedyn ni, mae pethau'n edrych yn dda, i chi naill sorto pethau mas gyda'ch partner, neu os ych chi'n edrych am gariad newydd, pethau'n edrych yn dda. Falle gwrddwch chi rwy'n mewn tîm newydd, rwy'n sy'n rhan o dîm, A mae'r lwc gyda chi i ffindo rwy'n wythnos yma, ond byddwch yn glir yn beth ych chi moyn, Os ych chi'n edrych ar hwn fel darlleniad arian, fi'n credu i lot o chi arian mewn yn siarad am, neu gyrfa, Mae digon o arian dych chi, ond so chi'n gwybod beth sy'n ei nesaf, A mae'n amser na'r felly i ffindo tîm. Falle bod arian dych chi i roi mewn i prosiect neu rhywbeth, Ond mae rhaid chi ffindo'r tîm sy'n mynd i gallu helpu chi wneud yna. Falle bod chi moyn prynu tŷ newydd, rai o chi. Wel, nawr yw'r amser i ffindo rwy'n i just roi cyngor i chi ar morgais neu beth bynnag chi moyn, beth bynnag chi moyn cael, Nawr yw'r amser i fynd i gael y cyngor am beth ych chi moyn wneud wythnos yma. Wythnos yma yn edrych yn lyflu i chi, Pyn y taw arian, gyrfa neu cariad chi'n disgwyl am. Mae'r wythnos yn disgwyl yn wythnos da, a mae lwc dych chi wythnos yma. So allan ni dyn nhw'n gweud, os fi'n meddwl bod mach yn cheeky, allan ni dyn nhw'n gweud gyda'r cerdyn yma, a'r cerdyn lwc, os ych chi moyn dod i tyma bach o arian ar rhywbeth, dim bod fi'n gweithio chi am gamblo, ond os ych chi moyn dod i arian mewn i rhywbeth, nawr yw'r amser i wneud wythnos yma, fel bod chi'n cael arian nôl o beth chi'n rhoi mewn, Return on investment
wedyn ni yw hwnna. Okay? So i orffen y darlleniad heddi, fi'n mynd i gymryd cerdyn bach neges o'r yngylion i chi. Neges o'r yngylion. Llyn ni please gael neges, please ysbryd. Just i orffen y darlleniad yma. Please neges i orffen. A beth sydd dyn ni yw wedi dorri ar agor. Okay. A mae hwn yn gweud, chi wedi cyrraedd y gwylod, gadewch chi fywyd fynd â chi nawr ble bynnag mae fe moyn. So mae hwn yn gweithio chi i ymddiried yn eich greddf, okay? So os yw'ch greddf chi'n gweud mynd hyn, mae eisiau fi ddod i arian mewn i hwn, y prosiect yma. Mae eisiau fi weithio gyda tîm i wneud hwn, okay? Fi'n gweld yn glir beth i fi moyn, a fi'n mynd i stepo mewn i egni ar yma'r awdur, okay? Os yw'ch greddf chi'n gweud, fi'n timlo'n rili dda am y prosiect yma, fi'n mynd i roi arian mewn, bydd popeth yn ffain. Okay? Weda wrthych chi nawr bydd popeth yn iawn. Okay? Os ych chi moyn newid gyrfa neu symud lan yr ysgol, okay? Popeth yn edrych yn rili dda i chi fan hyn, ond mae rhaid chi ddisgwyl yn glir. Okay? Mae'r look ar eich ochr chi. Chi'n mynd i gael y swydd, dy beth chi'n mynd am. Okay? Cerwch amdani ddi, achos hyd yn oed os gewch chi ddim y swydd chi'n mynd am, gewch chi swydd arall felly yn y cwmni, achos wela nhw rhywbeth yno chi, os ych chi'n cymryd ar egni'r am yr awdwr, okay? Wela nhw rhywbeth yno chi sydd ddim gyda pobl arall. Okay? So hyd yn oed felly os gewch chi ddim y swydd chi wedi mynd am yn y lle cynta, pidwch roi lan, achos fi'n credu bod y cwmni yn mynd i weld rhywbeth rili dda a positif yno chi, a gweld bod chi gallu arwain tîm. Okay? So chi arwain tîm. A fi'n credu gewch chi gwell swydd yna beth eithoch chi am yn y lle cynta i rai o chi sy'n mynd am swydd i newydd. Okay? A os taw cariad, fel fi'n gwybod, look ar yr ochr chi, okay? Mae lot o bobl, ond pidwch just byw yn y cymylau, okay? Byddwch yn glir beth chi moyn. Pidwch bod yn egni'r lliad, okay? Byddwch yn egni'r brenhines, okay? Egni'r brenhines a egni'r am yr awdwr. Achos maen nhw'n gweld yn glir a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n moyn. A newsir bod chi'n gwybod beth i chi'n moyn wythnos yma a mynd amdano fe. Achos mae look ar eich ochr chi, ta beth chi'n neud wythnos yma, mae'r look gyda chi, okay? So, dyna darlleniad wythnos yma, ail ar 15 o Tachwedd. Okay? Joiwch yr wythnos boys a gobeithio daw'r look na mewn i chi. Os ych chi wedi joio'r darlleniad, please rowch bawd lan a please chofiwch tanysgrifio'r sianel. Achos mae pob peth bach i wneud yn helpu fi. Os chi moyn rhoi neges isod, bydde hwnna'n helpu fi hefyd a dwlen i siarad â chi fwy am y darlleniadau fel maen nhw'n effeithio arno chi. A tan tro nesa, joiwch yr wythnos a wela chi tro nesa.